Agbirbiro kay kadi iti nalaka kinapintas nga serbisyo, apan nakataming dagiti minitayo. Nukas tagagayem ken kabsat, saanen nga agpangadua ken saanen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak, ti Jesusa Memorial Home, ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti syudad ti Batak. Tinadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita, Barangay Chairman and Mrs. Sunny Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:12. Dating oras, ket sagsagot kada kayo ni Barangay Chairman Sunny Pakner Kamangeg, iti Barangay Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Kimandidato a para konsehal iti syudad ti Batak, iti masungad nga eleksyon. Sunny all! Daytoy nga oras ket isagsagot kada kayo ni Barangay Chairman Joselito Lechon Bersalona, iti Barangay Bilucas, City of Batak, Ilocos Norte. Kimandidato a para konsehal iti syudad ti Batak, iti masungad nga eleksyon. Daytoy nga oras isagsagot kada kayo ni Attorney Marky Turas, kimandidato a para bukal iti may kadwa a distrito ditoy Ilocos Norte. Daytoy nga oras ket sagsagot kada kayo ni Barangay Chairman Sunny Pakner Kamangeg, iti Barangay Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Kimandidato a para konsehal iti syudad ti Batak, iti masungad nga eleksyon. Sunny all! Naladingit ti agpasina, ngem lumag-an ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasaritaan kadagiti minatay, eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes, babaen ti dekalidad ken personalized funeral services, manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad a serbisyo, nakalaklakapay ti singirda, dayta ti serbisyo ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Dayaen laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. Crispin and Susing Funeral Homes katagaw-awaten ti pre-service in cash or installment basis. Para tinadong informasyon, tumawag lang iti 077-600-0829, 0995-951-1711, 0947-808-0529. Apong manalon ken sanhera, daytoy rice tarification law ket insabwag na kayo nga lumaban kadagiti farmers ti Vietnam, Cambodia, Thailand, China ken sabsabalipay. Iti kangina iti ganagan, kangina ti gasolina ken kuryente, kayayo nga tan iti lumaban. Tiyemponan, abalbaliwan tayo dagitay ng baybay kada tayo ditoy segundo distrito. Jeffrey Jubal Nalupta, dati mayor ti Batak, nakapila para congressman iti segundo distrito, marikna na kayo nga manalon.
Aba Lito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin, relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagmamark cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Pre, may super. Red Horse Super! Ang sarap! Red Horse Super! Ang sulit! Red Horse Super! Ang suave! Red Horse Super! Red Horse Super. 10% alcohol content sa presyong 130 pesos SRP kada litro. Red Horse Super! Lakas ng super! Drink responsibly. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Saan na paudi kadang damdaman? Maayos kayo nga rin na iti programa. Taplumamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan kung kayo dyan na pagtengken pasamak iti bugod tayo lugar. Pakatartarampay kada iti reklamo dagiti umili. Babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdungay ken dagdunupay. Taplumamuan dagiti umili. Mamayadan ito laeng RPN DCRL Radyo Ronda Batak City. Taplumamuan dagiti umili. Taplumamuan dagiti umili. Nagasat nga pangal daw tayo amin nga sangapada, aldaw ti Huwebes, 24 ti mabilang iti bulan ti Pebrero tawen 2022. Kami nga ro di sangbay kada kayo ti programa tayo Tap Numamuan dagiti umili. Dito ilaeng numero 1 nga radyo, dito ay Northern Luzon, ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Kasangwa nang intay iya padano, dagiti kangrunan nga intay mapagsaritaan. Bakad kadwa tayo pelang survey ti biyang tima sa kontrol ni Engineer Mark Tuliao, supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan. Ken kasamatan iti biyang ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Haji Isidro. Ken syempre to'y numuti biyang ni Ronald Idol Domingo. Kasi kang kanain ko ngayaw awis kada kaya po nga kakailian mga karonda na daligiti problema wenno parikotyo
at namnama inyong makatulong, makasulbar kadagita nga problema yo ket ti programa ket ti estasyon tayo. Mabalin nyo laing ti agtawag iti telepono bilang 600-3869 ken agtext kay laing ti 0965-752-2901. Ulitek 0965-752-2901. Beno kagayem kirabsat, atero den digiti papaulo, digiti kang runaan ngayon tayo mapagsalitaan. Iti daytoy nga gundawa, iti programa tayo, tapno mamuan, dagiti umili. Tapno mamuan, dagiti umili. Radyo Ronda Headlines. Siyempre, kagayem kirabsat, ti COVID-19 update tayo. Mano nga ta, digiti baro nga kaso, mano nga tamet, digiti nakarekobre. Ken mano nga tamet ten, kadigiti ili, iti awanan, iti kaso, gagayem kirabsat, mga karonda. Tapno mamuan, dagiti umili. Ken kasameten, hintay tuman na patangatang, deto'y panakininuman tayo ken ni City Councilor Bewley Nalupta. Tangamin gagayem ken kabsat ket namon tayo, segon ken na ket aga tultuloy. Iti panangi papaay na ti pannaranay, tulong kadagiti kakailyan tayo, tap amutay meten, kadagiti gundaway ket datay pay lang. Iti alert level 2. Gapo pala ang ti COVID-19 gagayem ken kabsat ken amon tayo segon ken kuana iti kang itingitan iti COVID ket adumet dagitay naipapaay ng tulong kadagiti kalugaran tayo ditoy syudad ti Batak. Madamdama laeng intay to padanon ditoy panakininuman iti kabibiyangan ni City Councilor Bewley Nalupta. Tapno mamuan, dagiti umili. Ken kasameten, may santupay kadigiti intay ikan importansya, gagayem ken kakabsat ket pakaseknan pay laing met. Datoy tatta naiget nga patpatungpal iti biyang ti Philippine National Police ijay ili ti pinili Ilocos Norte seknan pay lang kadatoy panagusaran iti helmet gagayem ken kabsat pagamutay meten nabayagen detoy nga ipatpatungpal iti biyang ti PNP pinili Ilocos Norte detay panag-isuan iti citation ticket kadagitay saan nga agusar iti helmet although kuna tayo daytoy ket national law tada detoy linokalize da adati ordinansa iti biyang ti probinsya adda pa iti ordinansa iti biyang ti munisipyo. Tapno mamuan, dagiti umili. Ken karaman tupay dito iti sasaden ti Panawen manipod iti Pag-asa DOST Lawag International Airport. Tapno mamuan, dagiti umili. Dagiti nga rod gagayem ken kabsat dagiti kang runaan nga papaulo dagiti damdamag tayo iti ingkay padaanan ken mangigan iti programa tapno maamuan dagiti umili. Pero kagayam kirapsat, intay tultuloy tiya programa tayo, itiya dahil takong daway, intero din iya danon, tiya kaudyan na sasaden ti Panawen, manipod tiya Pag-asa DOST Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Pero tiya kaudyan na sasaden ti Panawen, itatang aga malem, apong kakailyan, mga karonda.
Tay Sherline, when no nagsabatan iti nalamiis ken napudot nga angin, afektaran na iti nakindaya apaset ti kinabagatan na Luzon ken Visayas. Northeast monsoon no angin amyan, afektaran na ti kinamyanan na Luzon. Diti Ilocos Norte ket naulep pa ken tsansa ti panagtudo iti kinamyanan na paset in Tonumalem. Agag panuray ti kalayngan na aginggan na napigsa ti palayupoy ti angin manipod amyanan na daya. Tibaybay na dawel agingana na dawel unay. Adanay bayo gagil warning itibaybay asakop ti Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union ken Pangasinan. Mabalin nga umabot ti katayag daluyon manipod 2.8 agingana 5.0 a metro. May balakad kaday ti mangalap asaan da pay lang aglaylayag kastamet kaday ti dakkel a barko ang mapandagan anad kaday dakkel a daluyon. Narukod ti kalamiis ti agsapat 24 degrees Celsius ken bimari tatangal daw 30 degrees Celsius. Simingising tay init itay alas 6:20 tay agsapa ken lumnek ti init into Numalem alas 6:02. Detarod ti kadyan sasaden ti Panawen manipod ti Pag-asa DUST Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Tapno mamuan, dagiti umili. Beno, tuloy-tuloy ti programa tayo. Tapno mamuan dagiti umili. Keta iti dayto agundaway gagayem ken kabsat na ikan dagiti kaming iti media nakininuman ken ni City Councilor Biolina Lupta dito siyudad ti Batak, Ilocos Norte. Keta intayuman patangatang dito panakininuman dagiti kamkaming ti media ken kuana no sa dinong nangibinsa-binsaan na met dagiti aramiden na iti agdama again iti Kalabes. So kastiman detoy panakininuman dagiti kaming iti media ken ni City Councilor Biolina Lupta ditoy siyudad ti Batak. Ken kasama naman nga intay ipatangatang ditoy panakininuman tayo ken ni Apo City Councilor Biolina Lupta. Alam tayo madaytoy agundaway amang kablaaw kadigitay buybuya ken dumdungeg ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili ditoy siyudad ti Batak. Kablaon tayo digitay listeners tayo ditoy Batak Public Market. Ken kasamitan kablaon tayo pa digitay listeners tayo met ditoy Barangay Bawa West. Iti siyudad ti Batak kang ranay ti familia toy numutibiyang digitay duwa nga babalasang mi digitay Karkaruba mi dita. Kasamitan kablaon tayo pa ni Tata Bidal, ni Nana Agos, ni Tata Juan, ni Nana Tansing, ni Manang Alice, ni Comadre Cristina Makatumbas ditoy Barangay San Pablo iti ili ti San Nicolas, Ilocos Norte. Ken kasamitan ni Tata Rohel ken ni Nana Rosie Rigunan ditoy Barangay San Pablo, Barangay Nagbakalan ditoy siyudad ti Batak na imbag nga oras na imbag nga ingkay panagadengdengeg kadigitoy agundaway. Ken kasamitan kablaon tayo pa digitay listeners tayo met dita Barangay Kalayab, Lawag City nga isong arod ti nagtaudan tayo especially man ken ni Mother ko Mrs. Bencita Domingo ken kasamitan ni ading ko Maya, ni Manang Bilma, kasamitan ni paring Michael, ni Ma'am Fi Aquino ken ni Sir Edwin Aquino, and of course ni Uncle Orlin Galano, ni Auntie Mary Ann, ken Uncle Roberto Pajardo, kasama tayo ken ni Ninang Nena Patricio. Kumasakay amin na sa kapada, dita Barangay Kalayab, iti siyudad ti Lawag. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, dagiti daddo mga shout out tayo. Intay to padanon na madamdamalaeng gapuanan ta intay man na padanon dati panakininuman tayo ken ni City Councilor Biolina Lupta. Kadwa tayo dagiti kamkaming iti media gagayem ken kakabsat. Tapno mamuan, dagiti umili. Naikatngot uti tulong. Uray lang kumadagiti para meriendada, iso ti insagsagot mi. Haal lang nga namitlo namin ado nga naglilikos at iti na dumado mga barangay. Hindi saan kon nga kaya ti personal, nagsulisit akon. Dagiti gagayom ko, iti balasiw taaw, kasi napulos ng tagdahod, iso nga namin aduak nga nagsubsubli iti na dumado mga barangay, nga nang tag kadagita nga tulong kadagiti frontliners ta amumi nga kakaasida iso da pay gumatang ti kanandan ta amo may provide ti city
So uray man lang dagijay ket nakatulong kami. Kaya so kaputahaan ko nga kaya ket nagsolisitat remedyo latta. Yeah. So dagijay kano dagiti pagsaya ata nun nga kasla ko dagiti hazard pay, dagiti incentives da ket adda akbot lata nga simop suporta tapno maikkan ti budget dagita nga maited ka dagiti frontliners nga kurang kadagiti bannog da nga napipiyala nga adda mo pang sukat da kadagiti pinagplet-plete da uno jay bannog da ket agyaman kami unay kadakwada ta uray no kasilang kabas si tinaited ket adda dalata nakangkanayon nga tumultulong nga manglaped kadetoy nga pandemya ket sa akay lakuma tani Apo Diyos ti mangbendisyon kadakwada tapno maikkan da ti pigsa nga agserbi iti syudad ti Bataan. Ma'am, so di kiti napektaran iti COVID nang mga kayo tinabit man nga panag-lockdown ti dadto mga naging opisina mo naikanda ka di ba iti ano? Basta adda positive no victims ti pandemic ket adda dete nakasagana nga ayuda nga agkaputi city tayo. Dagiti dadto mga min madele ta kasala tinuudi kapati dagiti prepare ka na alada na lockdown. So di mo maikat nga madili ngam adda maitudto tilang anus da nga manguray ta urayan ket maininot mo nga agopen man dagiti opisina ti syudad ket masangudan iti agipak kung mapan agited kadagiti ayuda kadagiti kada nga nabiktima iti COVID-19. Alaw raman kabi mabamag ton ti bilang dagiti COVID patients ito yun. Wen kasi na po Diyos ta bimaban ket sapay la kumata babaen ti pinagtitinunong tayo discipline nga mangsurot iti protocols haanon nga umadu detoy nga COVID-19 kang runaan na dito Omicron talaga listo nga agwara so dapat agmastay lata distancing ken iwasan pa ilaeng dagiti aguummo nga tattao tapno haang umado iti cases tayo dito syudad ti Bataan. Omicron manti kas lang naapektaran ti Omicron dito. Adda di aldaw nga adda pa nasuro nga 100, 158, 113 kasjay. Ket kasi na ako Diyos idikal man ket manula nasurog sa lang nga 30 adda pa dete 5 laeng 10 kasjay. Bumasit mo kiting taalis to damot nga makarecover. Numano dayjay biktima at adong mo dayjay makarecover. So haan nga imado. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, deta ron gagayam ken kabsa iti paset ti panakininuman dagiti coming ti media ken ni City Councilor Biuli Nalupta nang ilawlawagan namet kadagiti adang aktibidad na kabayatan iti kangitingitan iti COVID-19 dito'y probinsya tayo ket segon ken kuana napanamit pinaspasyar dagiti so amin na barbarangay dito'y syudad ti Batak adda dagiti personal nga inpapaayan na ti tulong teko na nagaputi bulsana ken idihaan na nga kaya ket siyempre gitay gagayem namet iti balasita aw nagsolicit takas tamet iti kadawyan nga mararamid gagayem ken kabsat di ba digitay barbarangay idiket handaman nga detay maibaga nga agpatulong da kadigitay kalugaran da nga aday ti balasita aw ngem kusa isuda iti tumulong nagado digitay mabasbasa tay idi may pupos iti biyang ti social media nga kastoy ket nagapo ken ni kastoy nga daytoy ket maited kadigitay naapektaran nga kabarangayan so kasla kasjay met iti nararamid na gagayem ken kakabsat detay napanag syempre opisyal ka dapat na inkamet amwen bisitaen digitay kalugaram amwen no manumet digitay naapektaran mano digitay nakarekobre ana digitay kasapulan da nga tulong lakat tayo na tayo datay amin napektaran tayo gagayem ken kabsat ngem ada digitay mas napalpalalo iti panakapektar na nangro na kaditay natamaan gagayem ken kabsat ken haan nga linged haan nalibak ko na tayo ada digitay naapektaran nga pagopisinaan idi iti syudad ti Batak ket syempre close dagitoy nga pangopisinaan ket itata ket pagpian na ket
operational aminen nga pangopisinaan dito syudad ti Batak ti may nga natamaan idi iti biyang ti RHU na paralisado iti operasyon. Tadigitay ngarod ko na ni Apo Konsehal Biuli nga digitay agpapaay kadigitoy nga pangopisinaan ket naapektaran da ore pa iti biyang ti Vice Mayor's Office, iti Sangguniang Panlunsod Office, iti biyang ti building official, wano iti building city building office ko na tayo ken ore pa iti biyang ti mayor's office ket ada pa digidi na apektaran idi pa ko na ni Apo Mayor Albert Chua ket isuda pa ket nag home quarantine da gagayem ken kabsata ala ket pagtian na kadayta kun daway ket adon iti nagbabaan nagswekan ti kaso ti COVID-19 iti syudad ti Batak tano malagipyo ada do pa idi ti kaso ditoy Bataken ngem iti syudad ti Lawag nga number 1 iti Lawag idi gagayem ken kakabsat ngem ala halos dito kung daway ket talagang bumasbasiten iti kaso ti COVID-19 ditoy probinsya tayo nga Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Tuloy-tuloy ti programa tayo, tapno mamuan dagiti umili, kasangwa nang intay ti COVID-19 update tayo, gagayem ken kabsat, alakyat alakman pa datong undaway mga kablaaw, kadigitay mayat ti pabuya na, iti Facebook live tayo, kablaawan tayo man, Miss Agnes Joganyo, manipod dito Hong Kong, kablaawan tayo pa ni Aimelin Agarpao, dito San Nicolas, ni Ma'am Regina Salvador dita Dingras, ken kasamitan kablaon tay pay da Mr. Ronald Saludares, ni Mr. Jeff C. Cabias manipod dita Hawaii, ken ni Mami Feli Cabias, ken kasamitan kablaon tay pay da Mr. Amante and Odette Ansagay, manipod dita Reno, Nevada, USA, kasamitan ken ni Compadre Eddie Gumangan, ni Comadre Bel Perdido Tapiklanggaman dita Paway, kablang tay ni Engineer Eugenio Manarpaak Jr. di tay kang kanayon nga agbuy-buya dumdumyag ti programa tayo kasamitan ken ni Mami Remy Akdal, ni Mami Birgie Jarvis, kasamitan ken ni Comadre Birgie Maranan Umawi Duaw, kasamitan ni Compad Eddie Wow, manipod dita Santa Maria, California, nagasat nga oras, nagasat nga inkay panagbuy-buya ken panagdingdingeg ti programa tayo tapno maamuan dagiti umili ket itultuloyo iti aga dingeg ti programa tayo ken hanyumet nga kalipatan i-like and share ti programa tayo tapno iti kasta ket dadu tayo nga agbuya aga dingeg ken pasetmeten iti intay panagaammo kagayem ken kakabsat. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na gagayam ken kabsat dati man na may sa kadigiti intay pay mapagasaritaan di tamet ilit pinili Ilocos Norte ada datoy panakininuman tayo met ken ni Police Major Antonio Marsan Jr. ti acting Chief of Police iti biyang ti PNP pinili Ilocos Norte. Malagip tayo launay, idi ti Apo Hepe payla dita ket ni Apo Jeffrey Takad. Gagayem ken kabsat nga isupay ket ti nakadesgrasyaan na idi, ta adaday di sitaenda nga naglogan iti solo motorsiklo, gagayem ken kakabsat, ket isumeten iti nakalalaan na, gagayem ken kabsat, dinong pardan sakit di idi, wen dinong pardan sakit idi gagayem ken kakabsat isot gapo nang malagip tay launay deta ta idi ti hepe dita PNP pinili ket ni Apo Major Jeffrey Takad napingit nga ipatpatong palda iti panagtiliwan kadigitay saan nga agusar iti helmet gagayem ken kabsat adaro detoy ordinansa iti biyang ti probinsya inadaptarmet iti konseho ti iliti pinili Ilocos Norte. Malagip ko na ro detay ko namet ni Apo Police Major Joseph Tayaban ti acting Chief of Police iti biyang ti PNP San Nicolas Ilocos Norte nga nakadado
ginabgabsoon digitay ordinances, resolusyon ngem haan met nga maipatpatungpal. Ala damit digitay maipatpatungpal ngem nakurang iti implementasyon na gagayem ken kabsat ngo detay talagang pursigido ka amang ipatungpal iti maysa nga lenteg ay kat nasaya at launay gagayem ken kakabsat haan met nga maputar dagita nga ordinansa kada resolusyon no saan nga aprobaran iti kaadwan ta maadalmet nga nasaya at dagitoy gagayem ken kabsat. Isut gapuna napintas no maipatungpal dagitay resolusyon nga mapanpanday iti maysang konseho gagayem ken kakabsat. Go back dita iliti pinili Ilocos Norte gagayem ken kakabsat. Detoy panagusaran iti helmet ket segon ken ni Apo Hepe Major Antonio Marsan Jr. ket naigetda nga ipatpatungpal ken imun monitor dagitoy motorista nga dumaldaliasat nang runay ti Biangti National Highway. Alaket awan pa ket di digitay na ipapaayan ti citation ticket kunana agapuanan ta natulnog met digitay kalugaran iti Biangti PNP awen iti Biangti pinili Ilocos Norte. Alakat ni iti Biangti National Highway ket manmano digitay makita tayo nga saan nga agusar iti crash helmet. Kadwanen digitay motorista nga agluglugan iti motorsiklo, solo motorsiklo ket naka-helmet dan digitay gagayem ken kabsat. Tatay ko na tayo daytoy ket dakkel nga banag nga mangproteher iti maysang motorista nang runa no ma-involve iti desgrasya kaya syempre ti talagang kang runaan nga umuna nga maitupa ket ti ulo gagayem ken kabsat ket delikado ti ulo do iso iti pakai ano detay ulom ket awan detay saripdana do adda ti helmet mo syempre ada detay mang salbar kaday ta ulom gagayem ken kabsat. Alahala nga dita iliti pinili Ilocos Norte ore kadigit kadwanan kadigitay lugar ditoy Ilocos Norte ket aday ti kabukbukudan dang ordinansa ken mamano digitay saan nga mangipatpatungpal iti panagtiliwan iti saan na panagusaran iti helmet gagayem ken kakabsat. Ala kumusta kaya amin sa kapada dita iliti pinili Ilocos Norte. Tapno mamuan dagiti umili. Tuloy-tuloy na tatintay panagkakadwa panagadidinangga iti programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Iti daytoy nga kanito intay man pa iti sa balipay nga intay mapagsaritaan apo nga kakailyan mga karonda. Daytoy maiwayat nga aktibidad ijay pagudpod Ilocos Norte apo nga kakailyan daytoy pannakaawis digiti kaming ti media nga mapan agatendar kadaytoy natnaganan detoy sandbox. Okay, detoy sandbox ko na natoy gagayem ken kabsat. Detoy proyekto ni Apo Sandro Araneta Marcos gagayem ken kabsat. Kuna natoy na maituding mairubuat itatangal daw February 24 ti sandbox ijay pagudpud ti kaunaan na sandbox iti Ilocos Norte napintas apagyanan pagbasaan dagiti estudyante pagubraan dagiti lokal negosyante ken dumapay mabalin nga aramiden dagiti agtutubo tapno agbalin produktibo. Idijaya ti sandbox iti libre wifi connectivity babaen ti fiber optic technology tapno madanon iti napaspas nga internet akasapulan dagiti agad-adal ken dagiti agapupunan. Daytoy ket inisyatibo pay laeng ni Mr. Ferdinand Alexander Sandro Marcos sigod nga economic consultant iti gobyerno probinsyal nagbalin nga instrumento iti pannakaipaay ti gundaway nga agtrabaho dagiti rinibo nga Ilocano anakaro anapektaran iti pagsapulan. May naig ti daytoy iti maysang container van nga daan kadagiti nagduduma nga features wenno fasilidad iti uneg kas iti napintas sa pagbasaan, lamisaan, pagubraan, kastamet iti ruar ket adaan iti roof deck sitting area, kusina ken banyo. Inlalawag ni Mr. Marcos
ana panunutan na tinasaong nga proyekto tapno matulungan dagiti agad-adal ang makasapol iti internet ken e-learning technologies malaksi na napintas pay a lugar a pagbasaan, pagtrabahuan ken pagrelaksan. Sa analinged agapo iti COVID-19 ado dagiti napan nagpaing kadagiti adayo ken natalged a lugar a napintas a pagtrabahuan iti babaen ti new normal tapno agtultuloy nga efektibo dagitoy kadagiti trabaho da. Ni ti Sandbox ket siguradwen na iti agtultuloy a sustainability ti edukasyon ken negosyo ken manamnama ang mapalawa pay tinadakamat a proyekto tapno adu pay dagiti maserbyan nga Ilocano. Ti pandemic iti nangidoron ken ni Mr. Sandro Marcos tapno pumanunot iti sabali awagas ti panagtrabaho panakaipang pagruna pay laeng iti kinatalged ti amin ken produktibo iti panagtrabaho gapu ta saan laeng adagiti taga Ilocos Norte ti mabenepisyaran no diket iti interalubong amang gundaway iti nasao a proyekto. Tapno mamuan, dagiti umili. Wen nagagayem kay na kaabsat dahit nga ro diti maisayang ka ta into no malem alas 3 ijay ili ti pagudpo dahit pa nakalukat dahit makon ko ng Sandbox nga daytoy ket mabalin nga iso ti pagyanan dagitay agbasbasa dagiti aga trabaho ken dadumapay apo nga kakailyan nga daytoy ket napintas manen nga maipaay a panulong kadagiti kakailyan tayo nang runa kadagitay agkasapulan iti internet apo nga kakailyan. Tapno mamuan, dagiti umili. Well, iti dato yung gundaway, intero din padanon dati COVID-19 update tayo. Iti dato yung gundaway ngem kasangwan ng intay padanon ti COVID-19 update tayo. Intayo man pay kablaawan digiti naayat nga dumdumyeg kada tayo. Ditoy Barangay 8 San Agustin Paway. Kablaawan tay man da tata pat makalma ni Ninong Elmer ni Eldon kininang Lisa. Kasama ta digitay listeners tayo pay ditoy Barangay Paguludan Corimao. Dagiti Calobe family. Daninong Leonardo di Comadre Raquel kasama tan ni Compadre Recto nagasat nga ingkay panagdingdingeg ito'y Barangay Paguludan Corimao Ilocos Norte ken kasama ten kablaang tipay gayam damami Linda Bumanglag di manang Silvia de la Cruz ito'y Barangay 8 Barangay 10 San Nicolas Ilocos Norte sa kay amin nga sangapada dita. Okay, intero din iti COVID-19 update tayo iti daytoy nga gundaway dumyeg kayon gagayem ken kabsat Radyo Ronda COVID-19 Update. Okay, ato yung rodan ti COVID-19 update tayo gagayem ken kabsat dumegkan ninang Carmen Cid ni Kagawad RD de la Cruz ditoy Barangay San Julian ditoy siyudad ti Batak ken kablaon tayo mapagayem ni manong John Salmasan dita Barangay ditoy Barangay Kabungaan, Lawag City. Okay, masakay dita Barangay Kabungaan, iti Lawag City. Okay, at rodan ti COVID-19 update tayo itatanga kanito. Okay? Detoy ket dimanon iti opisina ni Governor Macho Marcos Manotok idi alas 9 idi rabii February 23. No sa dino adaan tayo ti 18 nga new cases ken umababot iti 476 ti aktibo nga kaso tayo. No ikabil tayo iti porsyento 0.08%. Ken namon tayo nga aganay 17 ti naka-admit iti hospital kang runana kadagiti duang dakkel nga hospital dito Ilocos Norte ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti siyudad ti Batak ken kasametan ti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital iti siyudad ti Lawag. Out of 17 dua dito iti asymptomatic to mild, 12 ti moderate, may sa ti severe ken may sa ti critical. Kabayatan na dagiti lugar nga addaan pa lang iti kaso ti COVID-19. Wano dagiti baro nga kaso ti COVID-19 gagayem ken kakabsat. Okay, intayo kitain dagitoy lugar.
nagapuan dagiti baro nga kaso. Okay? Tilawag talo ti Pasukin maysa ken Vintar maysa. So 5 ti new cases iti first district. Idinto ti distrikto iti Batak 5, Curimaw maysa, San Nicolas maysa ken Sorsona maysa. So 8 gagayem ken kabsat. Digiti met nakarecobre dua dayti nagaput tilawag upat ti Pasukin. So innem ti new recoveries iti District 1 ken kasameten iti distrikto tilaeng San Nicolas ti addaan iti nakarecobre innem gagayem ken kabsat. Kabayatan na nagtalina edmet nga 0 case ti Adams, adapay 5 nga aktibo nga kaso ti Bacara, wenno siyam ti ili ti Bacara, siyammet ti Bangi, 7 ti Burgos, 81 iti 61 Tilawag City pa iti aktibo nga kaso da. Pagudpod 55, Pasukin 62, Piddig 63, Sarat 4, Bintar 43. So agdagop 313 iti aktibo nga kaso iti first district. Iti second district innem deti aktibo nga kaso iti Badok 30 iti Banna, 23 iti Batak, 26 ti Curimaw, 21 ti Dingras, 0 ti Marcos, 34 ti Nueva Era, 2 ti Paway, 8 ti Pinili, 5 ti San Nicolas, ken 8 iti Solsona. 153 iti aktibo nga kaso iti distrikto gagayem ken kabsat. Alatay kang kanayon tayo nga dandanon kadagiti kakailyan tayo masapol iti intay panaganan nad, panagusar iti face mask, sabon ken panagbuggo iti nadalos nga danom ken kasameten panagobserbar iti social distancing. Radyo Ronda COVID-19 Update. Tapnumamuan, dagiti umili. Pero gagayem ken kakabsat, alaket makita tayo ket kurangin tayo manen iti oras. Isod gapuna nga intay nga roden pumakada. Gagayem ken kakabsat Diyoson iti agina iti ananos yung dumdumngeg ken agbubuya ti programa tayo. Tapno maamuan dagiti umili. Nakadwa karoden nga nagserbi iti biyang ti mas control ni Engineer Mark Tuliao, supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan, ken kasameten iti biyang ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Haji Isidro, ken tinimo ti biyang ni Ronald Domingo, may batbadi ti imbaga damag na imbag nga malimtay amin nga sangapada. Babay na po. Tapnumamuan, dagiti umili. Tapnumamuan dagiti umili. Saan nga paudi kadagiti damdama. Tapnumamuan dagiti umili. Pakangigan kadagiti kabarwanan ken kababaraan na damdamag iti biyang ti lokal, national ken international. Tapnumamuan dagiti umili. Pakangigan pa iti inuman kadagiti opisyales iti bukod a lugar. Tapnumamuan dagiti umili. Dito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapnumamuan dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ako si Bernard Aloysius Noronha, 60 years old. Dati akong flight steward. Nung lumilipad pa kami, sari-saring pagkain. Sa kakakain ko ng fatty food at sa kakakain ko ng maalat. Nung umihi ako, parang may burning sensation. Sabi ko, may UTI ba ako? Nagpa-medical ako. Sabi niya, you have a UTI but it is caused by urinary calculi. Ano daw, maliliit na bato galing na sa kidney mo na lumalabas na na-abrade yung daanan ng ihi. Ang Kidney Care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Tatanggal naman. Iwasan na namin yung mga maalat, mga fatty food. A change of my lifestyle. And this time, take care of my body to take care of my family. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Maririro kayo kadi, iti naado nga herbal supplements nga rumrumuan. Yan di metlat ta sumamay iti bagyo. Interesado kayo kadi, nga agusar iti herbal herbs. Tapnang nasalon at kayo, yan di met amono sa dino kayo papalan. Maproblemaan kayo kadi, nga adu tin kayo tumtumaren, nga agas. Yan kaskas di nga adu tinasakit nga inkay marikit na NGT Health and Wellness Center. Isumbat dagiti nga problema. The NGT Health and Wellness, ket nagtitutunan dagiti expert therapists, trained staffs kadagiti moderno nga equipments to natural healing modalities, can train naturopaths and alternative doctors nga magisuro iti natural nga wagas. Papununimbag dagiti MMNU nga saksakit. Bumisita iti NGT Health and Wellness, nga masarakan sa Zay, Barangay 53, Duweng, Laoag City. No kayat yu pa iti agado nga informasyon